Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. Shiruilili Nitreili shongfa makhao kahai volunteers bingna sāmathā vāhaira. 10th eina 11th IRP recruitment result shokhaora. Athum Highway Protection Force li zangra da Chief Minister na hānghaira. Northern Tangkhul Naga Baptist Fellowship Imphal da NTNBA na semhaira. Leikhyang athor, aja The Tangkhul Express wui pao Ringphawon Zimik ina pāmida lei, paobing maisa eina nganā ngarumsa. Aja hon kupsang kahai Shiruilili Nitreili makhaotā kahai shongfa khaorei volunteers bingna sāmathā vāhaira. Social work chili volunteers 70 shikha vāzangda athumna plastic bottles, kashak kazā, athei araiwui akor kala khamakhao katei shongfali hertā kahai chi sāmathā vāya. Athumna Finch Corner wui eina Ukhrul kilometers 20 shikha hi sāmathā vā, khamakhao shupvā, kazem vāda ADC Ukhrulna haikhami khamakhao hairan, herran pamli vāhaimihaira. Social work rani chi khilong khanala society nala makhok khami maningla, ithumwui apam shongfa khorei makhaotā kahai chi mayangngaimada tharmathengda haikhangai ningring ngarai kachānaobingna ngashikhuilaga kasāna. Chiwui ngachaili Tenoson Pheirei, Ngakuimi Awungshi, Khayui Raleng athum hina kathānli zanga. Social work sākasā chi 44 Ukhrulwui former MLA Alfred Kanngam Arthur nala katheikhuida ot ngarut chili sokhangai kakatom phongshoka chiya. Alfred na Ukhrul eina Imphal taokida zatkasāli ot sākasā chi theida awui shongza ngasamlaga makhokmibinglila ngahānkakhui atam samphanga. Alfred na athumwui ot kasā chi pheisā einala katommihaira. Social work kasā chi 44 Ukhrulwui MLA Ram Muivah nala katommida pheisā einala ngachonmiya. Ot kasā chili katommida lansin eina ngachonmi kahaibing Angam Shaiza, Chipemmi Keishing, Asung Marjang, Chungmi Horam, Joseph Shatsang, Ungayam Muirang, Lebanon Reingam, Yaron S Raleng, Grace Riphung, Rinngamshang Athari, Alex Vashum, Iza eina Tiktik kala Chingripam Khamrang hibing hila zanga da makhokmibing china ningkashi ringkaphā phongshoka. Ot kasā chili Hao Services na DI trucks kathum kala Raihao Kuireoshina DI truck akha da misanga chiya. Rising Youth, Seipet, Zingsho Phungreitang Youth, Hao Writers, Meiphung Production House, Chiko Adventures, Career Pathfinders hibingwui einala volunteers bing rāzanga da athum kala ot kasā chili kakatomnaobingli makhokmibingna ningkashi phongshoka. Pallel eina Moreh shongfa National Highway 102 li zatkhavai GPS kazang Highway Patrol gari phangā zatphok haira. Garibing chi Chief Minister N Biren Singh na aya chihomiya. Highways li kashok kazang yangsangmida yaruiwui security wui vang ot sāmida khalei Chief Secretary, Director General of Police kala Police Force bingli Chief Minister na sokhangai phongshoka. Kangpokpi eina Senapati Highway wui vangla State Police Force GPS kazang patrol gari chikathā chi tharuk chiho kahaina da Chief Minister na hānga. Chikathā patrol gari chi Imphal to Jiribam Highway lila zatngasak haora da leida lei. GPS kazang patrol gari kasing eina police bingna truck la driver highways li pānkahaibingli heng sāda ngachonmi kapaina da hānga. N Biren Singh na state li khalei National Highways bingwui ngateihang kahai, ngateihang eina highway patrol sorkarna haimi khangaina. Kala 10th eina 11th IRB haikhavai recruitment la Highway Protection Force wui vang sāda result shokngashida athumli shichinphok haora da Chief Minister na hānga. Director General of Police P Dongel na kahāng GPS kazang highway patrol chiwui mangā eina Mao to Imphal highway li kashong khalang otshotla suitāmei haira. Kala gari chi ngashun ngayā khangachonmi khavai zatda khaleina chiya. Nisha ari arai khamkhavai kushirak check kasā kathālila patrol garibing china ngachonra da hānga. Transport Minister Khashim Vashum, Chief Secretary Dr. Rajesh Kumar, top civil kala police officials bingna patrol gari chihokhami rani chili vāzanga. Northern Tangkhul Naga Baptist Association na makhokmida Northern Tangkhul Naga Baptist Fellowship Imphal kaho organization semmihaira. Fellowship hi Northern Rapheinaobing saikorawui vangna. Fellowship chiwui chaplain, advisor kala committee bingli rārada khalei tarik 12 thang Nagaram Community Hall li install sāmira. Rani chi ngashun pung 1li haophokra. Northern Tangkhul Naga Baptist Fellowship wui phungvabing install kasā rani chili Imphal li pamda khalei North wui ngasotnao saikorana rāngarummilu da NTNBA wui Mission Secretary Reverend Peace Zimik, Mission Secretary na khangahot mishoka. Choithar eina Langtangwui maramli Choitharna tharkhami press statement mishokhaira. Choitharwui shong eina legal information chitheikhamina da Hongvā ngaleiwui case hi party khanina Court of SDO eina haophoklaga Munsiff Court langmeida Guwahati High Court Imphal Bench vāshungda zingkum kasāngkha zangda kupsang kahai case na da Choitharna hānga. Hongvā ngalei hi Choitharwui ngaleina da state li chumeikap kaji High Court na mayāmi kahaina kaji hāngda kupsangmi kahai case number kala zingkumla press statement chili kapisanga. Guwahati High Court Imphal Bench li Justice B.N. Sharma na 1976 kum Makha kachāng tarik 16 li Choitharwui ngaleina da tharsangmi kahaina da Choitharna hānga. On record li tharzā eina khalei kupsang kahai case hi ain wui athishurda any court la karotna fresh case reopen masāpailuimana. Maramva hikathā kupsang kahai case li res judicata wui principle na par sāhaora kajila hāngsanga. Choitharna kapi kashok chili kahāng Hongvā case hiva Tangkhul karot yangzā yanret masemranglaga 1976 Makha tarik 16 li High Court na kupsang kahai close sāmi kahai case na jiya. District Jail Construction wui vang Government of Manipur na pokharā athishurda Choithar khana 10.80 acres hi khalem eina donate sāda miya da chiwui lairik Land Allotment Order Number la press statement chili kapisanga. Government of the People's Republic of Nagalim, Wung Tangkhul Region Silver Jubilee 2005 kum Choitharli mayonda Jubilee chiwui Memory Stone li Choitharwui ngaleili construct sākahai District Jail li mai ngasungda shunhaida lei kajila press statement chili hāngsanga. Choitharna donation khami 10.80 acres chi teona haowa da Government of Manipur na 430 by 38 square feet lokhuida Choitharna chiwui compensation samphanga kajila hānga. Ain wui athishurda mashun bichar masāmiakha Tangkhul hupvawui alungli khanao eina tangda hikathā khon kazā rāshok shonra da Choitharwui headman na shoi kasā press statement chili hāngsanga. 1976 li Guwahati High Court Imphal Bench li S.P. Sharma na tharzā eina judgment mikahai hiva ngalei hiva hili leida khalei Hongvā kaho ngalei hiva Choitharwuina da tharzā eina kapimikahai ithumna judgment mathingrik pākhui samphangai, record aruila judgment order mathingrik leileiya. SDO eina haophoklaga, 1960 li SDO eina haophoklaga, appeal kakālaga, first appeal hi Munsiff Court li kāi, second appeal hi High Court li kāi, Guwahati High Court Imphal Bench li kāi, da hithāda sāda High Court vāshungda tharzā eina 1976 li tharmikahai case na kaji. TNL yanzā yanret section 8, clause 1 hili res judicata wui principle adopt sāya. Hiwui res judicata wui principle hi okathui katongali universally accepted principle na. O hi India wuilila Civil Procedure Code section 11 li res judicata wui principle hi mathālāk eina incorporate sāi. Hongvā case hi Tangkhul yanzā yanret hi masemranglaga 16/6/1976 li Guwahati High Court li Imphal Bench li kupsang kahai sāhaokida, o hi hili akui kazā khavai maleilākluimana. Section 7, section 8 wui clause number 1, Tangkhul Naga Long Shichen Chikan yanzā yanret hina cover sāhaira, hina kupsanghaira. Pramerica Life Insurance li Defence Channel otpam hāngda lei. Otpambing chi OP Officer Param wui vang military ex-serviceman maningakha military family background khaleinaobingli ningchāngmeira. Otpam akhana LA Life Agent da hāngda lei. Zingkum 18 kākahaibingna thāsangpaira. Otpamwui maram kupmei theikhavai 89744 68838 li ngahānvāpaira. Hāngda khalei otpam chi full time la part time la sāpaira. Khelo India Youth Games 2021 rungda khaleili Maharashtra na mangāli zatdalei. Manipur na kakathumali zangdalei. Ayā ngazin eina tangda Maharashtra na medals 68, Haryana na kakhaneli zangdalei. Manipur na gold 12, silver kathum, bronze khani da medal tally wui kakathumali zangdalei. Tamil Nadu na khamate, Punjab na kaphangāli zangdalei. Khelo India Youth Games chi Covid mimaowui vang eina khare kum masāmada ajawui hili rākasāna. Khelo India Youth Games 2021 chi achahon tarik 4 thang Haryana wui Panchkula li haophokda Union Home Minister Amit Shah na tharkat kāmiya. Little Flower School li bomb khangawok case chi National Investigation Agency, NIA li misanghaora da leidalei. Chief Minister N Biren Singh na kahāng, case chi NIA li misangkhavai state sorkarna machukdalei. Achonthang bomb haikhamili zangada akhali tukhuihaira. Rākakhari eina National Revolutionary Front of Manipur na Bangladesh wui eina operate sāda khalei kala chiwui Commander in Chief la Bangladesh li pamdalei kaji mipā china hāngphathaira chiya. Phone sākhuika chireklaga mobile phone li kathui mi zatda khalei pao samphangdalei. Viewland Bazar li dukan kapamnaona kahāng, achahon hapta mayarnao akhana phone sākhuisāka da pokhuilaga mahānmila dukan kapampāvawui mobile phone chi khuithuihaowa chiya. Khongnai dukanbingli khararchan kasā tharan, chithāda smartphone khuithui kahai otshot chi dukan khani kathumli rāshokhaira kasā theikhuihaira. Maram hi police liva mavāranga, kha dukan kateibingna ngasharranu da khali otshot rāshok kahaibing china hāngchiphundalei. India na British wui eina ningkhān samkaphang zingkum 75 zatra kahaiwui ringkaphā Azadi Ka Amrit Mahotsav khamayon sāda Ministry of Finance na Iconic Week mayondalei. Chiwui akai akha sāda Finance Minister na NITRA kaja New E-Tracking eina Remote Administration da portal kakā mobile application semmihaira. Portal eina app chi Indian Development and Economic Assistance Scheme, IDEAS bingwui vangna. IDEAS wui azingli Export Import Bank of India na partner countries bingli concessional credit milaga India wui development experience hāngkachithei apong akhana. ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤ, "Stay home, stay safe." ꯋꯥꯍꯩꯁꯦ ꯃꯒꯨꯟꯗꯤ ꯂꯩ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯋꯥꯍꯩꯗ ꯃꯒꯨꯟ ꯂꯩꯔꯒꯇ ꯌꯥꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯏ, ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯒꯨꯟ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯡꯉꯩꯗꯗꯤ ꯌꯨꯝꯁꯦ ꯌꯨꯝ ꯈꯛꯇ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ office, spa, salon, restaurant, supermarket, ꯃꯅꯥ ꯃꯁꯤꯡꯒꯤ ꯀꯩꯊꯦꯜ, ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯒꯤ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯐꯨꯠꯕꯣꯜ ꯐꯤꯜꯗ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯌꯨꯝ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡꯁꯤꯁꯨ ꯁꯦꯝꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯁꯥꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯃꯦꯛꯁ ꯁꯤꯃꯦꯟꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ꯫ ꯃꯦꯛꯁ ꯁꯤꯃꯦꯟ, ꯇꯦꯛꯂꯔꯣꯏꯗꯕ ꯌꯨꯝ, ꯇꯠꯂꯔꯣꯏꯗꯕ ꯃꯔꯤ꯫ Doctor Helena Eye Care Center, opposite Raj Medicity, North AOC, Imphal. Doctor Helena Eye Care Center li surgery, prosthetic eye, contact lenses, artificial eye, eye testing, frames, different fibers, glasses, hikathāthā sāpaira. Visiting hours na summer li Monday to Saturday, 8 AM to 4 PM. Sunday lina 8 AM to 12 noon na. Appointment wui vang 977-406-5535 li call sāmipai. NSCN-K Niki Sumi wui Additional Secretary Zeliangrong United Front, ZUF li vāzanghaira. ZUF na press chānphor mikashokli kahāng, Dinganglung Kamei kaho NSCN-K Niki Sumi wui cadre ZUF li vākazang chi ringphālāka. NSCN-IM wui Lance Corporal Lungchuipao Kamei la ZUF li vāzanghaira da press chānphor china hānga. Latluishitda ajawui khamataiya paobing. Shirui Lily nitreili shongfa makhao kahai volunteers bingna sāmathāvāhaira. 10th eina 11th IRB recruitment result shokhaora, athum Highway Protection Force li zangra da Chief Minister na hānghaira. Northern Tangkhul Naga Baptist Fellowship Imphal da NTNBA na semhaira. Aja pao hili ngachang haira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahaiya zimiksho ngasāserranu.